Di sini dingin banget, Comel. Bener. Dingin, enaknya ada kamu. Kamu siapa? Kamu lah, siapa jodoh berbeza. Asik, amin ya Allah. Mudah-mudahan bisa dibawanya ke sini. Ataupun tak bisa ke sini bisa umroh ya. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Nih kondisi sebelum kita naik ke atas. Ini masih mallnya. Kenapa sayang? Tengok. Ini kata kalau di Padang kayak Bukit Lawang, Puncak Lawang gitu kan, Jam ya. Kita naik ke atas sana. Dan kondisi di bawah sini tadinya ini nampak. Sekarang berkabut, tak ada nampak apapun. Macam udah jam berapa? Kalau di Indo jam berapa nih? Kalau di Indonesia saat ini masih jam 16.43. Berarti jam 16, jam 4, jam 5 kurang. Win, are you ready, Win? Naik yuk. Jam berapa lah? Nanti kita cari tour guide pula kita. Mia, ada yang mau disampaikan, sayang? Oh, dinginnya loh. Buat jodohku, semoga kita cepat bertemu. Jodohmu aja, jodoh Yaya? Amin. Jodoh Yaya? Alin? Amin. Supaya cepat ketemu. Kalau udah ketemu, Kalau ketemu, semoga kesini cepat lagi. dilamar. Kadang dilamar? Nikah. Oh. Amin, amin ya Allah, amin ya Allah. Apa tadi? Apa tadi? Enaknya ada kamu, bulan madu dekat. Oh, enaknya ada kamu. Tapi emang iya, Comel nggak nampak lagi ya, Comel, ha? Rambutnya ngeri, tebel. Let's go, naik kita yuk. Kalau aku kancing jelek nggak, weh? Pengen buka. Nanti kalau aku kancing jelek. Jelek cantiknya dirimu tergantung kenyamananmu, sayang. Halo guys. Hello. Ikut dong. Putih kali, putih kali, putih kali. Sama aku sampai bau-bau ya, Wi. Karena Ida tuh, Comel tuh kan tinggi. Ya kayak ya. Jodohku, semoga Amin. ketemu. Amin ya Allah. Semoga kamu juga. And then semoga kamu jodohku ya. Sahabat kamu terus. Amin ya Allah. Selamanya itu sakit, guys. Amin ya Allah. Langsung aja ya. Amin. Apa sih yang itu enggak, itu ngasih tahu. Itu kasih kode. Ayo jalan ya. Si kode si Jatuh. Yuk, mama mana? Mama udah jalan. Kak Aipar? udah mungkin keluar. Udah jalan. Cinta? Yuk, let's go. Sana yuk, balik. Agak nggak enak wangi Starbucks-nya. Hai, mana lagi? Sangkut. Iya. Dingin loh, ini serius. Kereta gantung. Kereta gantung. Jangan nampak lagi. Jangan nampak lagi sebab tadi nampak. Let's go, Nona. Ya berembun dia. Daya. Tak nampak lah. Itu tangis. Thanks outfit ya. Outlet makan berarti. Let's go, Mom. Nggak bagus karena jaket hitam, tudung kita hitam, ya kan? Kayak Jalan lah yuk. Lina tukar ringgit lagi nggak? bisa masih banyak ringgit gitu loh. Ya, sedikit lagi ringgit kayak. Tapi Berapa? paling berapa ringgit lagi lah dong? Kira-kira 100 lah. Iya, kenapa ya? Belum juga.
Tapi kok bisa lolos tongsisnya, Fat? Apanya? Pak Taufik kok bisa lolos tongsisnya? Oh dia buat tongsis. Awak tadi? Letaknya di. Mungkin di bagasi ya. Nggak boleh. Apa lalang? Oh iya ya. Tongsis kan dibilang Bang Sabil Tapi kemarin. dibilang Mas Sabil tuh emang iya kalau tongsis Kalau di bagasi, tapi kalau bag PB yang- jangan di bagasi ya. La haula. Tengok tuh. Ha. Yuk. Inilah, ini kakak yang sayang adik-adiknya ini. Takut adik-adiknya hilang, ada lagi limited edition nih. Limited edition. Buat jodohku, Iya, sayang. jangan datang duluan sebelum Kak Yaya datang ya. Bang Rino cepat datang ke rumah Kak Yaya. Nanti diambil orang. Siapa yang ngambil? Orang itu udah punya calon. Kawan sekampung. Aku yang belum. Tunggu. Dia masa aku kirim salam dari. Kawan sekampungnya ini siapa pula? Nanti. Oh. Dia kan kakak kirim. Jodohku, maunya ku dirimu. Ini cerita jodoh terus nih Bang Rino. Setelah lamar. Aku pula yang nggak Harus kah? Bukan si MPD yang lamar? Si MPD ya jangan buat kakak lah. Mau Kenapa, tambah sayang? comel. Mana Kak Pada? Dia udah di atas duluan. HP ku kok nggak bisa jauh ya? Maksud jauh apa maksudnya? Kameranya dekat terus. Lah bisa diperbesar Som, Say. Kalau selfie nggak bisa diperkecil. Dia harus yang asli kamera belakang. Hai guys. Cantik pula. Ya, saat ini sampai sini dulu. Bye bye.